Isor laga kotha toh Pavitra Atma para instruction di kena Bible likhi kena rakhi dia toh hoile mane bishi sal hoi jaise. Hoile bi ami khan Isor laga kotha toh hoile mane hodai din ami khan nimite notun notun ase. Etu prithibi te jinis sob purana hua laga ase. Hoile bi the word of God, Isor laga kotha toh hoile mane ketia bi purana nohoi. It becomes new and new every day. Notun notun hoi ase. Aru etu para ami khan laga khua lua atma te ami khan blessings pai. Aru takat di ase. Aru ami khan laga biswas te strengthen hoi jai. Ami khan Bible tu puri thake. Hoile bi we forget every now and then. Ami khan Isor laga tu huni thake. Kintu ami khan pahori thake. Hoile bi ketia aru Isor laga kotha tu repeatedly ami khan logote kobo, etu time te ami khan aru refresh hoi jai. Aru etu huna time te aru ami khan laga biswas tu aru takra hoi jai. Aru komjori kuri kena ja time te, aru Isor laga kotha tu koa time te aru ako aru etu huni kena ami khan biswas tu agibole jai. Enika ase. Etu karne aji morning bi ami purana kisa ekta ase. Hoile bi kisa tu hi purana. Ami khan childhood time para huni kena aha. Hoile bi ketia ami khan prarthana kuri kena puribo, etu time te we discovered new lesson. Ami khan atma te notun bujibole di ase. Aru etu hi ami khan logote olop share kuribole mon thaki ase. Etu karne ami Bible pura time te, oh, aji morning pastor para etu kotha kuribo, enika apuna khan already jani kena ase. Kile mane biswasi manu khan Bible ekta puribo, enika before the message delivery, Bible ekta purile, oh, aji morning pastor, women leader, youth director to etu kotha kobole ase, enika ami khan already eni catch up kuri thake. Aru etu nishina ami khan huni kena thaka, hoile bi aji morning bi ami etu para hi kobole mon ase. In the midst of corrupted generations, Noah walked with God. Noah laga time generations te ekdam corrupted thakise. Hoile bi Noah tu hoile mane Isor logote biraise. Etu ami kobole mon ase. Prithibi biya hua tu alima machungba. Etu prithibi hua tu saishe koile mane aji ami khan laga time te hi biya hua laga nohoi. Kintu Genesis time pura, purana laga time pura, libuk tang nungi, koina. Purana laga time pura, purana jamana pura, etu prithibi biya hoi kena thaka. Ekjone ekjon murai dia, ekjone ekjon logote larai kura, nohole mane bribe loa, nohole mane chor kura laga, all kinds of evil. Etu biya laga, pap laga, manu khan pura kuri kena aha tu, poila laga time pura enika ase. Aru etu hi nohoi kena, manu khan pura pap kam kura tu na, manu khan pura biya kam kura tu, aji laga time te hi, manu khan pura pap kam kura nohoi. Hoile bi poila din pura, etu manu khan pura pap kam kuri kena aha tu hoile mane, aji logote enika hi bishi bishi hoi kena jai ase. Bible te koi kena ase, manu khan mota khan pura, maiki khan kiman sundur ase, etu khan sob tu nijor maiki hobole lua laga time ekta thakise. Ekebar tapu nai, tapu matlab ashibangba koina, ami khan etu lobo lage, etu nolobo lage, enika ase tu. Hoile bi enika nai, bhal ase koile mane nijor maiki loi kena thaka laga, enika laga time ekta thakise. Aru etu hi nohoi kena family circle te, family bitor te, bhai boini majo te rape kura laga, aji ami khan huni ase, dikhi ase, aru etu nishina poila bi thakise. Aru bacha pura ama baba ke murai dia laga, etu laga time bi thakise. Aru aji bi etu nishina family circle te ekjon ekjon murai dia laga, etu bi ami khan dikhi ase. Etu karne immoralities, pap kam kura, Nohole mane jabardast manu khan logote etu tani kena nijor maiki hobole nimite lua laga. Nohole mane nijor laga swali pura mota logote humai kena bia kam kura laga. Eneka bi bishi thakise de. Aru ajikali bi etu nishina bishi increase kuri kuri kena jai ase. Etu khan laga pap manu khan pura kura tu na count kurile etu bi ase, etu bi ase, eneka count kuribo koile mane count kuribole napara laga ase. Aru etu dikhi dikhi kena Isor tu bishi mon bia paise koi. Isor pra rukhibole napara hoi jaise. Pap tu bishi hua karone Isor tu ekdam mon de jukhum lagise eneka koi ase. Bible pura ki koise? He was grieved in his heart. Eneka koi kena ase na. Tar laga mon tu bishi dukh hoi jaise. Kile dukh hoi jaise? Why I have made man? Ami manu tu kile banaise na? He was felt sorry. Tar pura ekdam regret kuri kena, bia bhabana de manu bana nimite tar bishi mon dukh kura laga Bible de dikhi ase. And therefore, he is decided to destroy the human beings from the face of the earth. Manu khan tu na prithibi te sob murai dibole nimite Isor pura decision loi jaise. Manu hi nohoi, jontu bilak hoile bi, nohole mane ghas khan, flowers, etu khan sob tu Isor pura destroy kuribole nimite, perish kuri dibole nimite, harai dibole nimite, Isor tu bishi mon dukh kuri kena, tar pura all the living things and all the living creatures, etu khan sob tu harai dibole, pani pura harai dibole, Isor tu decision loi jaise. Before flood, pani pura prithibi naharai time de, manu khan laga jibon tu na bishi lamba thakise. Methuselah bi 960 years thakise. Noah bi 950 days, 50 years thakise. Hoile bi ajikali tu hoile mane manu khan kunu rokom 100 years, 110 years eneka hi thake. Aru etu kile eneka manu khan tu jibon khata thaki ase eneka hoise koile mane, Isor pura koa tu hi happen hoi ase tu. Genesis chapter 6 verse 9 de, "His days shall be 120 years." Manu khan laga life tu 120 years hi thakibo, eneka koise. Manu khan bishi lamba jibon aram kuri kena, enjoy kuri kena, moja kuri kena thakibole thaka tu pap pura manu khan jibon khata hoi jaise. Mura bi ahi jaise, aru etu khan sob tu manu khan laga pap pura hi ase. Manu khan hi harai dise koile mane, ek kisam hoi, manu khan pap kam kura pura etu sajai tu paise eneka kobole ase. Hoile bi khali manu hi nohoi kena, etu flowers and trees and animals, jontu bilak, pani te mas thaka, etu khan sob tu ekeloge haraise tu. Etu khan pura ki bia kam kurise? Etu khan pura ki pap kam kurise? Jontu bilak pura, janwar khan pura, eku bia kam kura nai tu. Plants and animals and trees, etu khan tu hoile mane innocent ase. Tar khan pura ki bia kam kurise? Etu laga nature pura ami khan logote aram dia laga hi ase. Hoile bi manu khan laga pap pura na, etu khan sob tu haraise tu. Etu ase. Etu karone manu khan laga pap pura na, etu prithibi sob harai jua tu, etu dangor kotha ase. Innocent manu khan bi mura laga. Aru etu pasute, etu flood aha pasute manu khan tu bhitor thakise naki? Manu khan tu sapha kuri kena, aram kuri kena thakise naki? Enika nohoi to. Hoile bi after flood, manu khan aru bia bia kam kuri kena hi jai jaise. Manu khan laga bhabana, manu khan laga mon te sob corrupted hoi jaise. After flood, pap tu bishi increase kuri kuri kena jai jaise to. Kile? Genesis chapter 8 verse 21 de, "Imaginations of man heart is evil from childhood koi kena ase. Manu khan laga bhabana tu na, bia bhabana kura tu, imagination kura laga, etu khan sob tu bacha time pura manu khan tu corrupted ase enika koi ase. Aru enika hua karne, after flood tu manu khan aram kuri kena, pap nathaki kena, sapa kuri kena thakishe enika nohoi. Hoile bi bia bia hoi kena hi enika hi thakishe. Hoile bi enika manu khan pap enika thakile bi, Isor toh ekta family logote khushi paise. Aru etu kun ase koile mane Noah laga family logote khushi paise. Isor para koise, "Ite toh hoile mane pani para harabole nidibo. Hoile bi manu khan toh aru jui para harai dibole Isor toh already prepared." Sob nohoi, kintu kiman jon para Isor laga icha nishina nathake, pap te thake. Etu khan toh hoile mane aru jui para harai dibole Isor para decision hoi jaise. Noah laga generations time te kineka thakise? Saise koile mane, hosa te thakise koile mane, ami dukhia hoi jabo. Aru enika hua karne hosa kam nokoribo. Uchi shialira nisan sakara kamsa. Hosa te thakise koile mane, ami dukhia hoi jabo, etu karne ami chalaki kam koribo. Enika laga time thakise. Aji ami misa koa nai koile mane, ami manu khan khidai kena thakibole naparibo. Tia zema chimbira na, tangar mene maliza ta pilamba. Misa koa nai koile mane, manu khan logote compete kuri kena thakibole naparibo, enika bhabana. Aru enika hua karne, misa koi kena hi, aru chalaki kam kura laga, Noah laga time te thakise. Aji chor kura nai koile mane, ami ghor banabole naparibo. Aji chor kura nai koile mane, ami bacha khan school education bhal dibole naparibo. Aji chor kura nai koile mane, mati ekta kinibole naparibo. Enika laga bhabana thakise. Aru enika hua karne manu khan chor chor kuri kena hi biya kam kura laga. Aru etu eno hoi kena, joborjos manu khan para chingi kena lui ja. Enika laga thakise. Rakzak raktamba na. Joborjos. Aji bi ami khan society te kineka ase? Gun point te. Tar para rakhi dia nishina puisa demand kura laga. Tar para jama kuri kena, thaka manga nishina, joborjos ghor te ahi kena demand kura. Ami khan khua lua sob te tax kura. Etu bi rakzak raktam. Etu bi joborjos manga laga ase toh. Tar para busna ulai kena kheti kam kuri kena jama kura laga demand kura laga nohoi toh. Hoile manu khan busna ulai kena dukh kuri kena kam kuri kena thaka. Joborjos mangi na gari notun lobo, ghor bhal banabo, aram kuri kena thakibo. Aji ami khan laga society tu etu ase. Noah laga time te kineka thakise, aji compare kurile eki hi ase. Etu karne Noah laga time te manu khan hosa te thakise koile mane, aru honestly thakise koile mane, etu khan hi hangsi dise. Uchi shia indang indang alir te menitsi ba tensa ma bangali ase. Manu khan hosa kam kuri kena thakile, chor nokuri kena, biya kam nokuri kena, misa nokoi kena thakise koile mane, etu hi ulta rasta te ja nishina bhabana kura laga time ekta thakise. Hoile bi, enika laga corrupted violence, immorality, porta thakile bi, Noah family tu na, Isor logote biraise. Aru etu hua karne, Isor tu Noah family logote khushi paise. Enika Bible te likhi kena ase. Noah tu kineka thakise? He was righteous. Enika Bible te likhi kena ase. Tar tu prapitro manu thakise. Aru tar tu hoile mane he was blameless. Galti nathaki kena honestly, hosa te thakise koi ase. Aru etu eno hoi kena tar para he walked with God. Tar Isor logote biraise. And not only that, he obeyed God. Isor para ki koise, etu sob tu kotha mani kena thakise. And therefore, Noah was found favor before the Lord. Enika hua karne Noah tu na Isor osor te bhal paise. Enika koi kena ase. Manu para tar hangsi dise. Hoile bi tar para mon chukum ba nai. Tar tu hoile mane sapa thakibole para tu, galti nathaki kena thakibole para tu, tar laga surrounding te, tar laga neighbors, tar laga thaka society tu angel khan jama kuri kena thaka karne, nohoile mane sob righteous manu thaka karne, Noah bi righteous thakibole parise enika nohoi. Tar laga neighbors khan, tar laga society te bia kam kura manu khan bi thakise. Misa khua manu khan thakise. Bribe loa manu khan bi tar para dikhi loise. Manu khan logote jabardasti manga, etu bi tar para dikhi kena, tar para huni kena thakise. Etu khan sob tu Noah para bi kuribo, enika hoile mane tar para bi kuribole para thakise. Tar laga lura khan, Shem, Ham, Japheth, etu khan para bi, aru tar laga in-laws khan para bi, bia kam kuribole tar khan para paribo, enika thakise. Hoile bi etu khan sob tu tar khan suku dia nai. Aru etu pap para tar khan hatai kena thakibole parise. Aji ami khan thaka laga society tu kenika ase? Ibali jaile bia, ibali jaile corrupted, agi bali jaise koile mane bhoi, pichi bali jabo enika hoile mane itu bali hi aru bia, pap pura porta hoi jaise to. Aru itu pura ami khan lukai kena thakibole naparibo. Itu laga corrupted society te hi ami khan thakibole ase. Ami khan dikhi ase, ami khan pura huni ase, ami khan pura puri ase. Aru itu nishina hi jabole ase. Kintu Noah family tu na, Isor jani kena, Isor logote thik thakia. Itu Bible te likhi kena ase. Bible te, "Noah walked with God," itu likhi kena ase. Aru itu pura Noah laga family tu pani aha time te flood pura bachise enika. Tar khan atjon save kura ami khan Bible te dikhi ase. Hoile bi, itu khali Noah righteous thaka karne tar laga family save kurise enika nohoi. Tar khan laga bacha khan, tar khan laga in-laws khan pura bi Isor icha nishina Noah logote, baba logote thaka karne tar khan sob save kura laga ase. Ami ekla, pastor tali ekla, pulpit thaka, sapa kuri kena thaka karne, ami laga bacha khan, ami laga maiki, khandan manu khan sob save kuribo enika hoise koile mane, Isor laga kotha tu na, itu tu galti ase tu. Hoile bi sob manu sapa thakile hi ami khan sorgo te jabole paribo tu. Bible te Noah walk with God itu hi koi ase. Aru tar laga family save hoi jaise. Noah righteousness hua karne tar family sob save kurise enika nohoi. Hoile bi 100 years Noah pura jahaz bona time te tar khan laga family ekeloge biswas te thakise tu. Aru enika hua karne hi save kurise. Isor pura Noah logote, "Hey Noah, itu prithibi sob tu harai dibo. Pap porta hoi jaise. Itu karne apuna nao ekta bonabi. 100 years pasode ami pani pura harai dibo," enika koa nai tu. God did not give any fixed date. Isor pura na sal date tu dia nai tu. Hoile bi nao bonabi enika he koise. Noah pura every day dang, dang, dang mari kena Noah tu nao tu bonaise. 10 years jai eku nohoi. 20 years jai eku nohoi. 50 years jai pani tu nigire. Hoile bi tar laga biswas tu na Isor logote thik thakise tu. 70, 80 years jai eku nohoi. Ki jani Bible te likhi kena nathakile bi, bacha khan pura, in-laws khan pura, "Ai baba, itu Isor pura apuna logote kotha kura tu misa hobo bola," enika bi likhi kena nai. Hoile bi ki jani bacha khan pura huti kena thakibo pare, ketia pani tu ahibo, ai biswas tu nai ho. Iman bahar, bahar ase, kinaka pani pura itu khan sob tu flood pura harai dibo. Prithibi sob tu harai dibole naparibo bola. Kunuba jaga tu pani pura loi jabo, hoile bi sob tu naharabo bola enika. Ki jani bacha khan pura bi huti kena thakibo pare. Hoile bi Noah pura, ha, hobo, hobo. Isor pura koise etu hobo. Enika kuri kuri kena nao tu banaise de. 100 years bana tu mamuli nohoi tu. Kintu Noah family, Shem, Ham, Japheth aro in-laws tinta, maiki para loi kena tar khan sob Noah logote ekeloge biswas 100 years thaka tu. Aro etu para he family sob save kura di tu ase. Noah logote patience thakise tu. Noah logote, Isor logote bira laga, hodai din Isor logote bira tu ketia bi hila nai tu. Isor logote Noah thaka tu na, kotha mani kena thakise tu. Alchi thaka nai tu. Hoile bi ami khan aji saise koile mane, youth camp, retreat, spiritual awakening thakibo, every year thake, aro ek hapta pasate ami khan pahori jai. Atma tu thanda hoi kena jai. Noah laga family ketia tar 500 years thakise, Noah logote nao bonabole nimite Isor para koise. Ketia, when he was completed 600 years, pani giribole shuru hoi jaise. Which means 100 years tar para nao tu bonaise tu. Ami khan yate bohi kena thaka manu khan 100 years kono bi nai. Hoile bi ami khan laga biswas tu kineka Isor logote birai. Ekila righteous thaka karone sob family save kuribole naparibo. Pastor Tumse righteousness te thaka karone tar laga families, in-laws khan, etu khan sob save kuribo eneka nohoi. Hoile bi kun manu para Isor icha nishina kotha mani kena biswas te thik thakibo na, etu khan he save kuribo tu. Ami khan para bhabana kore, Noah Isor logote bira karone whole family save kurise. Eneka hoise koile mane Isor laga kotha tu complete nohoi. Etu karone Isor para din ekta fix hoi jaise tu. Etia tu hoile mane pani para harabole nadibo, hoile bi jui para harai dibo. Etu ase tu. Pani tu eneka flood para prithibi harabole nadibo hoile bi, Isor para aru jui tiyari kuri kena ase. Kiman jon pap kuri thake, etu khan tu hoile mane jui te harabo. Kiman jon righteousness te thakibole paribo, etu khan sorgo te thakibo. Matthew chapter 13 te parable ekta koi kena ase na, wheat and tares. Etu duita tu kheti kam kura manu para, farmer para koise, etu weeds khan tu hoile mane tares khan, etu litra, etu chapra khan tu, grass khan tu philabo ne, etu para dhan bhal khan bi sob etu bia kuri di tu eneka koise. Hoile bi malik para ki koise? Nohoi, eni rakhi dibi. Eni rakhi dibi. When the harvest time comes, ketia kheti katibole time hoi jabo, etu time te hi duita tu separate kuribo eneka koise. Etu prithibi te Isor naha loke, there will be corruption, there will be violence and fightings and killings and full of immoralities. Etu khan sob etu prithibi te borta thakibo. Isor para bi koise tu na, eni chori dibi eneka koise. Eni thakibo. Ami khan laga neighbors, ami khan laga age, ami khan laga society tu bhal nathakibo tu. Etu para aru bia bia hoi kena hi jabo. Hoile bi ami khan Noah nishina, Isor icha nishina ami khan chuti thakise koile mane, God will find us. Isor para ami khan logote bi grace tu dibo tu. Isor para ami khan logote bi bhal pabo tu. Etu hi ase. Etu karone, aji morning, ami khan sob logote challenge rakhibole icha thaka tu, Noah bi na corrupted society thakise. Bia laga society te thakise. Hoile bi tar tu righteous, sita thakibole parise de, aru eneka hua karone he flood para bachise. Ami khan bi, ami khan laga surrounding te society tu corrupted thakile bi, ami khan etu para polai jai kena ami khan thakibole naparibo. Hoile bi ami khan sapha kuri kena, sita te ami khan dusra manu khan kisam kisam ki ki kurile bi, etu khan te ami khan suku nidi kena, ami khan sita thakibole chesta kurile, ami khan laga family, ami khan laga life bi bachibole paribo bole. Aji morning ami khan sob logote etu kisa para ami khan logote challenge rakhi di ase. Ami khan sob ekeloge.